Disgrifio Mistar Urdd. Helo, heddiw dwi'n mynd i disgrifio Mistar Urdd. Mae llygad du gyda Mistar Urdd, ond mae Mistar Urdd ddim yn gwisgo sbectol neu clustlysiau. Mae trwyn bach gyda Mistar Urdd a ceg fach fel pysgod. Does ddim clustiau gyda e. Mae dwylo bach a breichiau byr gyda e. Mae coesau hir gyda fe, ond traed bach gyda Mistar Urdd. Mae e'n dal. Mae Mistar Urdd ddim yn gwisgo dillad, ond mae e'n gwisgo esgidiau du a gwyn. Mae Mistar Urdd yn siap triongl. Mae Mistar Urdd yn hapus a hwyl. Mae e yn hoffi siarad Cymraeg. Diolch.